メインイベントデイ3、895人参加中、残り77人。デイ4に進出することが一番、大きな目標ですかね。ショートスタックすぎる。一番ついてほしいな、僕なんです、本当は。3ラウンドで115万点まで増えました。うわ、すげえ。デイ4進出。125万5000。ペイシェントな一日でしたね。ありがとうございます。メインイベントデイ4までやってくることができました。895人参加、残り18人。ただいまの横澤のチップ順位は18人中ちょうど真ん中の9位です。スタックは 30BB ぐらい。ここから残り18人からもどんどん賞金が1人飛ぶごとに5000とか上がっていくんで、みんな慎重にプレーをしてまして、僕自身もかなり固めにプレーしているので、どんどんアベレージがやっぱ下がってって、こうなってくるとね、ディープスタックが有利で、とんでもないバックチップリーダーが僕のテーブルにいます。もう残った18人全員見たんですけど、有名人比率がすごく高いですね。僕のテーブル獲得賞金総額が25億とか、そんな中で僕はこれから戦うわけですけど、優勝したいね。今日からですね、配信も始まります。あちらで2人飛んだら2択になるので、2択になったらテーブルのリドローが行われたんで、そこで初めて僕がストリーミングテーブルに座るチャンスがあるので、なので今回のもう一個の目的であるね、配信卓せっかくなら座りたいっていうのがやっぱあったんで、それまでは生き残りたいですね。というわけで久しぶりの激アツメインイベント、ファイナル優勝まで突っ走っていきましょう。レッツギャンボセミフィーチャーテーブル。ちなみにですね、左に座ってるジェフ・マット戦、話したことありますよ、多分僕が21歳のプロになってまだ数ヶ月の時にですね、WPT のチャンピオンシップっていうのに出まして、その時にですね、初めてね、彼と同卓したんですよ。十何年前に WPT でね、ボコボコにされたんですよ、1番ドルメインイベントで。Day1 で飛んじゃって、当時お金もなかったから再度も出れなくて、日本に帰国したっていうすごい苦い思い出があるんですけど、ジェフ・マット戦は WSOP のプレイヤー・オブ・ザ・イヤーにも選ばれたことあるレジェンドの一人で、僕はドキドキしながらその時のうわすげえジェフ・マット戦と同卓だみたいな、そんな風に思いながらプレイしてたんですけど、リベンジするチャンスをもらいましたね。10年もやってると憧れだったプレイヤーがフィル・ヘルメス、フィル・ラーク、フィル・アイビー、たくさんの人と今まで同卓してきましたよね。それを倒すことができるっていうのがね、ポーカーのね、何よりもの魅力ですね。この動画を見てる方もですね、ポーカー始めたらね、横さん倒すことできるし、何よりネグダル倒せるし、それがポーカーのすごいところだよね。頑張ります。Hello, welcome to the poker capital of the world. We are in Las Vegas with the PokerStars North American Poker Tour, starting 2 days of live coverage of the 5K main event. Today's day 4 with a bigger main event, a 5K main event and a big field. 895 total entries, 543 uniques, including more than 100 gold pass winners. Masato Yokosawa, blind 2040 with a 40k big blind ante, kicking off today at the start of level 25. Plan. Masato Yokosawa, King Queen. Jeff Madsen has the Spraggy, a 7 offsuit.
not. Management happening here, yeah. Let's it go as Masato Yokosawa quickly calls in position. I wasn't gonna ask for it back, but thank you. And it's a pleasure. 9-8-8. Decides to check it over to Yakusawa. That's what Yakusawa wants to jump on right now. He wants to fold. Masato! レッツゴーちょっといくらまで増えてるんですか。 238万マジでポーカーって何やるか分かんないね。だって左のチップリ飛んだんだけど、あんなドチップリでさ今日始まってさ90分で飛んじゃいました。そんなことってあるんだね。本当にこのフェーズになるとトーナメントはチップの量関係ないなってつくづく思うね。チップリでも17位で飛んじゃうしさ、俺なんてね真ん中9番目ぐらいだったけど、多分238はかなりトップの方に入るチップ量なんじゃないかなと思います。なんかもう全てがうまくいったわこの90分も。ちょっと昨日とは違うわ。昨日のなんか辛かった感じからはだいぶ抜け出す。これ優勝するパターンですかね。1日2日目好調、3日目大変の1日、4日目好調。チップ倍に増えたからねこの90分で。すごいいいね、このチップ増えてフィーチャーが一番いいからね。鳥肌立ってきました。やばいよね、行くぞマジで。お願いします。優勝しよう。はい。 It's day 4 of the main event. 16 players remain. So we were watching these players at the outer table. Box straight. Jeff Madsen versus Masato Yokosawa, and it's 2 pair versus 2 pair. Yeah, incredibly coolery flop between these two medium to big stacks. You know, kind of a bad card for Jeff Madsen. Don't think that these guys will be playing for stacks unless the river. 305,000 apiece. River card. The 4 hearts. Yokosawa check. Don't expect him to make a very tight check, but it's not completely outside of the realm of possibility. He's gonna do it. He's gonna check, I think. I guess it's check. Yeah. And yeah, he hates to see that. So yeah, that's why I need another time bank. Yeah, Yeah. Use them all again. I use them all against. Best flops you can see with sixes, but is going to Oh yeah, the bag of dicks. Martin Canaro. So Carnero lucky. still gonna flush draw earlier. Has to dage another straight Jump after Martin Canaro busted in 16th. As we do go across the other table where it's domination rotation in Masato Yokosawa's favor. Yeah, we can see quite a small pot here. You know, you have queens up here. Yeah, let's raise it up. Let's make the price of poker. Wow, David Baker fold that really quickly. Believes Yokosawa. We just want your love and affection. You got it. Did you post that? I forgot to post it, yeah. Matt Affleck opening ace-10 off. Yokosawa, some consideration here. Like any one of the 3 options. Goes for aggressive. Very effective. You see how effective it's going to be. Small blind. Just a tough spot with ace-10. I mean, you block all the big hands with that. ブレイク残り13人です。プライズが上がって47,450ドル確定。こっからのプライズジャンプえぐいな。あと2人飛んだらプラス1万1000ぐらい。ここからマジで2人飛ぶごとに1万ドルずつ上がってくんだよね。すごい。からがトーナメントの楽しいとこですね。そして僕はですね、アベレージ206万に対して200万なんでちょうどアベレージ。残り13人でアベレージってことは、激アツってことです。まあただ難しいですね、本当ね。このチップをちょうどね、アベレージぐらい持ってる人、まあ今で言うと僕が 33BB 持ってるんですけど、一番飛びたくないわけよ。そうですね。だって飛ばなければさ、1万ドル2万ドル降ってくるわけじゃん。だから飛びたくないんだけど、でも優勝するためにはチップ増やさなきゃいけないから、このスタックが一番難しい。ショートスタックは逆に簡単なのよ。もう生き延びつつワンチャンダブルアップっていうシンプルな戦略でいいし、ディープスタックももう暴れ回って飛びたくない人いじめ続けてチップ増やして優勝目指すって簡単なんだけど、このスタック一番むずいね。周りの観察がすごい大事になりますね。この人はどういうスタンス
でプレーしてるのか、生き残りたいのか、デベロップしたいのか、そこの見極め間違えないように集中してやっていこうと思います。ここからはもうより集中が求められます。というわけでフィーチャーに行きます。本当にフィーチャー。本当のあー来たやっとというわけで行ってきます。いってらっしゃい。お願いします。We had just now, that will now be our feature table as we return to day 4 Cards Up, North American Poker Tour. Let's get into it, gang. I'm actually really excited to see more from Masato as well. I'm a big fan of Masato. This one has a lot of really interesting, sharky players. A lot of players that know how to play for the big stakes, and I'm really going to be excited to see how things shake up here. Yeah. He's a veteran. Stand-up equity. Baker is eliminated in 13th position. 3 of spades means the hold. So Wilson was covering Jack. Question if I can spot it again. Becky Turner over on YouTube says, is my daddy. Young, the long performer, and then a boy. Full of it. 3-bet. The sizing, again, quite small from Wangmin, just 3x, actually giving. the flop is. This is a kind of board that you would just love, maybe even as strong as ace-queen off that didn't want to shove here pre-flop. And then, of course, the pocket pairs that will continue. How, the turn is going to be very interesting. For Yakasawa, Wangmin 1.45 behind, so you get a special feeling in poker. Like 400,000 force folds from those hands. A couple of hands that are actually behind on the flop that might get a check back. Something like, maybe put some of these smaller pairs in the blender. Look at this, and he's going to call. Yokosawa is going to be on the flop based on the size. Facing a potential shove here from Yokosawa. Kind of say, oh, one because he want to defend. I think my point is that probably we should be fighting here, but a lot of players will spooked and go, oh, just one. Whoa, wow. Does call. And is going to see the bad news. Down to 200. Yakasawa is about to stack up here. Leroy Johnson. And that will be a hold for the aces. So much literally just gasping. And Jerry Jaffe was also a homie, like we were talking about earlier, and back in the day, I was feeling it, but we've never met, no. what's the call from Yakasawa? Quite fortunate here for Caitlin's crush. It's ace-queen. The stack depth, I definitely agree. I like just the call, keeping in those weak Bet call. 5 of diamonds in the turn. draw hands. Maybe some heart combos with the chips. Ace 6 of hearts or 8 9 of hearts. You know what? He's gonna say. Bet 3. Definitely a very reasonable hero calling spot. Want your opponent to have is he does call. You want your opponent to have those ace-x of hearts, ace-x. That is very, very small, guys. Cooler boy Johnson. He was like he's the sort of dungeon master. It was incredible. It was so much fun. And I was like, oh, this is our new group. See, this is hurt me than more than so it's like it's okay though. I've gotten over it because every time I see Eric, I bring it up. What's the minimum risk here? 475?
just as far as options, yeah, like Yeah, I mean, look at ショートになっちゃいました。いや見てました放送で。攻めた結果裏目に出ました。攻めたプレーがね、うまくいってる時はチップ増えるんですけどね、攻めてダメだとやっぱチップ入りますね。でもまあこれまで攻めてきたおかげで今生き残ってるんで、まあ、攻めるチャンスがあった。ここからはもう守りですね。ドショートなんで、あと1人ででもプライズがめっちゃ上がるんですよ。あと1人すると1万4000ドル上がるんですよ。200万円以上1人取るだけで上がる。何が何でもこの7万ドル取りに行きたい、し、ショート結構いるんで、もう1個飛んだら9万2000になるんで、プラス2万2000をファイナルテーブル行きましょう。一時期とんでもないチップを押したんだけどな、すごかったですね。300何十万点まで増えたんだけどね。あのエースクイーン対キングクイーンが痛かったな。降りてって思ってたでしょ見ながら。今そうですね。降りてと思ったけど降りづらいな、あの子は。止まるのイメージできなかったんだよな、ニックが。めっちゃ知ってんのよ、よく。キャッシュゲーム昔よく一緒にプレイしててめっちゃ気合入ってんだけど、今日多分ハンド入ってるから気合入れる必要ない頑張ろう、いずれにせよファイナル行きたい。頑張ります。お願いします。To be cultural differences as well, and I think it's clear that to Masato Yokosawa, who's all in on the button with Ace Queen. He's all chips back. What is Nick Marchington going to do? He's calling. Yokosawa's super short. Who's 9? Who's 9? This blackjack player. Not a bad flop. Oh no. So sick. Ooh, red. Yokosawa doubles up. Your heart was beating. We have Masato Yokosawa with ace 8 here. All of it. All in again. Yeah, this. Button. Marchington. Oh, I'm back. Folds the big. Let's go. Back to the main feature table. Masato Yokosawa and Matthew Wampman has called all in. He's got 9s. Yokosawa has him dominated. Ace 10-4 on the flop. Wampman with 2 outs. Needs a 9. Wampman, the river is an 8. Again. We lose Matthew Wampman. Before the redraw, though, I believe there is still... ファイナル。めちゃくちゃショートだったんですけど、5BB ぐらいから復活を遂げまして、今 17BB まで。うわーでかい。ラップ2回して1回スチールも決めて最高の結果と言っても過言ではないんじゃないでしょうか。アベレージが290万点に対して僕が140万ぐらいでも、言うてアベレージ半分なんで1回ダブルアップしたらもう優勝圏内また戻ってこる。こっからはね、もう賞金が上がりまくりスティだからマジで1人飛ぶこと300万みたいな、スーパーボーナスタイムなんですよ僕ら。僕のスタックでできることは耐えることのみ、マジで余計なこと何もできない。さっき余計なことしようとして、めっちゃ減らしちゃったんでもうやめますわかりました。みんなやっぱり上手だから、俺が余計なことしてるのも察してるから返り討ちに合いますね。コールできないから普通に。あと配信してるから俺のハンド全部見えてるし、だからこっからは頑張っちゃってる風の本当に持ってるで増やすしかない。1回運必要ですね。もう1回勝てばかなり優勝近づくんじゃないですかね。オールインをもう1回ぐらいそういう大事なオールインがあると思うんで、ファイナルまで来れたら嬉しいね。頑張りましょう。はい、お願いします。いくぞ、バモス。We continue the 40-80 blind level, and Masato Yokosawa now hovering around 15 big blinds. Oh, but it is always coming 7. Great time. I mean, I'm a You don't mean a free dinner? Yeah. ディナーブレイク45分の最後のブレイクですね。この後1レベルやってデイ4は終了ということで、そうなんですね。ただいまの私のチップは138万点、変わらずぐらいオールインもコールされずにうまいこと逃げ切って戦わずしてここまで生き残れてるし、一つ順位が上がって賞金がめっちゃ上がったんでよかったですね。こうやって生き残ってるだけでもう丸儲けみたいなとこあるし、生きてさえいればハンドは配られるわけなんで、どこかでね強いハンド入ってぶつかったらダブルアップトリプルアップ、ほんと誰が勝つか分かんないねトラネって。全
全然こっからですよマジで。あと90分今日は Day5 行きたいね。お願いします。Affleck is looking to spike an ace or a king, 6 outs. The river card is Matt Affleck in 8th place. Okay, that's a bummer. I really enjoyed having Matt here. Okay. Madsen, pocket 8s on the button. Well, he has picked up additional outs because it is always coming 7, so aces and 7s now working for Wilson, and if we see a diamond on the turn, he'll pick up additional outs. Not this time. 6 as Brock Wilson busts in 7th for $119,650. The other 6 players are going to bag andなんかわかんないけど残り6人に残っちゃったよ。めちゃショートで残っちゃった。でも賞金がめっちゃ上がりましたね。6人なんで15万5000ドルです。なんでノーショートです。 10BB 持ち。でもこの 10BB にとんでもない価値があるよね。そうですね。まあもう俺以外に飛びそうな人はいないんで、まあ明日はもうダブルアップかもう死ぬかみたいな綺麗な感じになりますね。まあとはいえもちろんね ICM はすごくきついんでなるべく無理はしないようにしなきゃいけないんですけど、まあいずれにせよお金降ってきました。お金が落ちてきた。さすがにひろきに報告しますか。今日本ちょうど昼の2時ぐらい。もしもし。なんかわかんないんだけど、なんか残り6人に残っちゃったメインイベントで。いやーすごいね。15万5000ドルもらえるらしいです。もうすでに15万5000です。15万5000？てか最高賞金いくんじゃねそれ。俺もそれ考えてたんだけど4位から最高賞金獲得かな。もう2人飛べばそんなことになったら気づけば今日はねビリで終わっちゃったんだけど、もう明日あとつきまくって優勝するだけです。いや全然さ、ちょっとお仕事の方が忙しくてちょっと全然覚えてなかったんだけど、いや本当なんかもうブラインドヘッズで 7.57 でリバーレイズかまして下ろすとかナインズとジャックスでやっぱこのジャックスがいやめちゃくちゃ見てんじゃねえか。全く手につかなかったです。気になる。確かにパソコンしばらく触ってないです。みんなの応援のおかげもあって Day5 進むことができたんだよ。激アツやん。いやここ最近不調だったけど、よかったよ。いや本当にそう。本当にでも僕のこの強化プログラムがハマったな。あー確かにね。でもそれねコンディションはいい気するよね。で今日もご飯ちゃんとチキンとかしか食べてないし。本当かよ。多かれ少なかれやっぱねその運気を手繰り寄せてると思いますよ。この健全な運気は健全な体に宿るみたいな、そういうのありますからね。いや間違いないね。これでやっぱ視聴者の皆さんもね分かってくれると思うんですけど、やっぱりですね横澤さんをこれからもたくさん追い込んでいこうと思いますので。確かに、まあ、一定正しい気がする。追い込めば追い込むほど結果が出るんだなと。はい。オンリーブロッコリー生活で無理ダメ。死んじゃう。いや最高です。マジで優勝してくれた。トロフィーちょっとでかすぎてスーツケース入るか怪しいけど頑張るわ。いいよ、そういう贅沢な悩みで帰ってきてくれ。そうしましょう。頑張って。頑張ります。Day5 行くぞ。いけ。まあ、今日は本当にハンドが必要です。ここまで来たらやるだけです。Well, Yokosawa's hand hold. Well, that's a very good start. I gotta win this.